nálaigh is móbil cefneog am sa hí na nálaigh thug dadí na nálaigh gonadú agus bhí mar chrístíon bucha lí bá agus siad a scílú Indians agus chaid mar seachtain a heile se gona sin agus nalas go dtí na Indian se scíl ma agus bhí dúla go man ganí riamhachain. Tá túfas cuimrí nálaigh amsa a chuir nói cuimrím siar gúnaí nuair a bhí mar óg, heineach se gúnaí an bheith bácail le mháama agus nuair bheith cácan nálaigh le dionne agus le maisiú ba bhína bhhearlam an mersí pean buí agus á í. Chomáile sin is breálam cuimle nálaigh agus fós héin is málan bheith lasa cuimle. Cuimle is mú vín samsa an nálaigh na bhíoch tús mí nálaigh bhíoch Afrin Iaideoin in the Grosstead is chumú dúlaigh siúrig tí bhá móhéis an Afrin is chumú tús crán cocearach ar fad an chuí eintlí agus bhíoch some languages is go pointéile fáil agus bhí anráí aine agus bedes an tam chaile se gláán agus sin an cuimlas mú tamsa ar an nálaigh. So an cuimlas fearta amsa go nálaigh ná nuair a bhí muid níos óige chuil bhíon héachmuid síos ag teachmán go líon nálaigh. So nuair a bhíoch an páirsí críochnaí agus nuair bhí an anbáile héachmuid machtaíma agus bhí an amsir a gúna go bráí nálaigh agus bhí fechmuid breanú machadáin agus breanú sús ar na réaltaí agus dhearach mams dad am a gúnaí gur bina Santi agus gur sé má náin agus gur se i nám aine riochtháile mar gealg nach Santi an fiáil cupnúmid. So bhíoch muid imi cracailse ach sin an cuimlas fearta amsa. An rud is fearlamsa fan nálaigh na é a chaithú le mar heile ar fad. Tá nós ó gonne go déimiid go dtí teach má an thuisimarí inon Afrin le nálaigh agus cruinimiid le lí chéile má chuid Anthony ar fád, má chuid uncle agus má cháilchéide agus bíon crack ar dóin agus bíon coppla deáin agus áda ná fásta. Im dhéana is daithe bé sé brona ar áon seirt mar chamuid ar seannathir coppla mí a hain so bé sé brona a tucamuid le chéile agus bé mu just muintúir agus a caiint fan na cibhní cin ar fad.